Вӑрнар районӗ ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн 19 миллион тенке яхӑн тӳлесе татман. Парӑм 5 ҫул каяллах пухӑнма пуҫланӑ. Айӑпӗ камра тата мӗн тумалла? Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Вӑрнара республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитрӗ. Унта вӑл канашлу ирттерчӗ. 18 миллион та 600 пин тенкӗ. Шӑпах ҫавӑн чухлӗ пухӑнса кайнӑ муниципалитетӑн парӑмӗ. Ытларах пайӗ теплокомфорт организацийӗн. Вӑрнар хула поселенийӗн администрацийӗ темиҫе ҫул каялла унпа концессиллӗ килӗшӳ тунӑ. Ҫапла майпа предприятисене ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсем куҫнӑ. Вӑрнарта пурӑнакансем коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе пынӑ. Компани вара газпа тивӗҫтерекенсене укҫа куҫарса пама васкаман. Ҫултан-ҫул парӑм ӳссех пынӑ. Теплокомфорт учредителӗ Леонид Сантимер предприятие панкрута кӑларас пирки пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл тата темиҫе организацинче хуҫа пулнӑ. Ҫак ситуаци пӗр ҫын ҫак ӑшӑ паракан темиҫе предприятинче хӑй пӗтӗм ҫӗрте пуҫлӑх тата ҫаксен хуҫи пулни пирки пулса иртнӗ. Курӑнса тӑрать ӗнтӗ, ҫак ӗҫе вӑл ятарласа тунӑ ӗнтӗ, укҫи-тенкине шел пулин те аякка кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта ҫак енӗпе уголовнӑй енӗпе ӗҫ те пуҫланӑ. Анчах та шел пулин те ӗҫӗ питӗ вӑраха кайнӑ. Паянхи куна та вӗҫне ҫитереймен. Ну, савӑнӑҫлӑ, савӑнӑҫлӑ япала ҫак теплокомфорт предприятине паянхи кун Вӑрнар поселокӗнче ӑшӑ парса тӑракан предприятине урӑх ҫынсем хӑйсен аллине илсе паянхи ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. 2015 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен компанине ҫӗнӗ ҫын ертсе пыма пуҫланӑ. Тӗпрен илсен предприяти тӑкаксӑр ӗҫлет. Анчах та иртнӗ ҫулхи парӑмсене вӑл тӳлесе татма вӑй ҫитереймест. Республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн шухӑшӗпе чи пӗлтерӗшли халӗ ӑшӑ тытӑмӗсене кирлӗ пек пӑхса тӑни. Ҫынсен хваттерӗсенче час-часах сивӗ пулать. Иренеле квартирта пирӗн уҫӑрах. Каҫхине мӗн? Это, ну, вӗри батареясем. Иренеле уже чувствуется, что уҫӑрах. Эпир ик ҫул каялла общежитинче еще пурӑннӑ. Пирӗн хӑш чух отопление, либо свет унта веҫ ҫӗмӗрме пултарнӑ. Потому что кивӗ, пӑрӑхсем кивӗ. Канашлӑва пухӑннисем йывӑр лару-тӑруран тухмалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Чӑн малтан ҫӗнӗ концессиллӗ килӗшӳ тума йышӑнчӗҫ. Унта ӑшӑ тытӑмӗсене мӗнле майпа ҫӗнетессине те пӑхса тухмалла. Ӗҫе япӑх туса пырса ҫакӑн пек йывӑр ситуацине кӗртекен ҫынна уголовнӑй енӗпе пуҫланӑ ӗҫе хӑвӑртлатса ӑна тӗрлӗ енчен пӑхса тухса вӗҫне ҫитересси пирки. Унсӑр пуҫне шел пулин те ӑшӑ енӗпе ӗҫлемест пулсан та, анчах та нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса пырас енӗпе ҫак ҫын паянхи кун та ӗҫлесе пынӑ май тӗрлӗ енлӗ мӗнле кӑлтӑксем сиксе тухма пултарнине тӗпчесе ҫавсене палӑртса хурса вӗсем пирки те ӗҫлеме палӑртса хутӑмӑр. Анчах та чӑн лайӑххи ман шутпа эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак концессионный соглашенине пӑхса тухса ҫӗнӗрен май ҫак предприятине аталанма майсем туса пама халӑха пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, паллах, халӑх ҫакӑнта ӑшӑ енӗпе ытти коммуналлӑ услугӑсене вӑхӑтра илсе, пахалӑх илсе нуша ан куртӑр, ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма палӑртса хутӑмӑр. Улталас шухӑшлӑ предпринимательсенчен асӑрханмаллине те каларӗҫ пухӑннисем. Муниципалитета парӑма кӗртсе ӳкернӗ теплокомфорт хуҫи пулнӑскер халӗ те Вӑрнартах ӗҫлет. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан компание ертсе пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вероника Павлова, Михаил Солин.